Adrita aphan choro parjirlo, nelitum aphan lapuson nangkahumri thek apot. Jasemet pet nelitum kevang lake Vothatlangso havar amei pen si kevang. Si non abang ladak nelitum Longmirjeng achatai along henut ke ahi kekam chepate ansi vanglo. Si nelitum non malomso aphi nelitum chepate ponpo. Nelitum dak pen kevang ason ko-an kachepate ason artistic si kevang? Nelitum jasemet pet Vothatlangso havar amei pen ke la Karbi Jutang Asong tiripi amei pen napinkhat an ason an abang ke chepate dun-etji aphansi chesiklo lapen chepate dunbomlo. Jutang ke throksi kedolo tumi pensi kechepate kecheng lang pon, lasi kechepate ason nang ta non ko bai chepate dun-ik et lang. Nelitum lake Diphu Government College jun ke 2012 aningkan si amang mathek-ik. Lapen 2012 aningkan kecheng abang ke unit pensi nelitum form-iklo. Unit pen non aphi abang ke KCS Central Committee atum pen nelitum anta jun si nelitum aphan nanghup ponsi. Penang ke si abang ko, penang ke 52nd aningkan ta nelitum si Biswai Jang chingrum ko. Chingrum chingrum lapu cherap chito pensi nangpachun dun. Aningkanvang pen langdamlo pute penang abang armu asapso padik ke lason. Aningkanvang ke aningkanvang ateng asonsi thekdamlo. Nelitum ta 96 ke best team aphansi nangkesik-iklo. Seta non abang ke nangthek thek-iklo, leader nangkot non abang ke. Ila nangkot ni thek thek-iklo, seta nelitum ta best team along ipen tutum ko si ni mai thek. Karbi Anglong arat aphan la ingdeng 32 Karbi Anglong Sarong Aji ai, Karbi Anglong arat aphan india birta. Karbi Anglong arat aphan abirta ke lapu henlo. Athe Karbi Riso Nimso Rong Aje ke ningkan isi pen batai isivet, lasi Riso Karbi akhei do-an ke, lake isi akethepi Rong Aje lo pusi nelitum hok ponsi lasi Karbi Anglong arat do-an sitame chetong pen 52nd Karbi Riso Nimso Rong Aje along chetongpet pen, ila monit armu mate ardi pisi kadokave ta arong anonai pidun-ik abangsi mane dak hang pon-iklo. Ili arpu ke lake lason cheng-ithip, lason duhi duhi jang, lason alongsi cherap dun-iklo. Choro parlo, Karbi Longri Abirta. Nelitum kevang lake Phuloni, Phuloni havar pen. Tin pen, son ko-an nangchesik. Oh, nelitum hala dak pen kevang ke sitin ason tin along dak kachepate dunji aphansi bor-ilo, lapen chesik-etlo, chesik abang ke. Kalang tang ni nangtum along pen kopisi kachepate dun. Non amat nelitum kedamtang kachepate along an abang kachepate dun le he. Kedamtang ke kopilo, Rongtong chepatedet pen, Rongtong chepatedet pen, Ritnong Chingdi chepatedet pen, ako haladak, ha? Oh, Lunsampong pen Tua-e det pen Bor-et. Ene ke kadokave ke long-etji pu abang ke, ning kachethe abang ke lake ave he, seta isi hini abang ke longji asonsi ning kachethe kedo. Tua-e ason, Lunsampong ason, Ritnong Chingdi ason, o lason kelongji ason abang ke ning asap o kachethe kedo. Pini, pini, la ingdeng 57 labangso Karbi Aso Rong Aje along ma hedi. Public atum abang, rat atum abang pan nangkedun abang theklong un-e, la nanglitum angbong ansi la kachepate atum ansi pensi theklong chot. Laso aphuthak pen nangpisi. Ahok lo, non 15 arni reception lo, 16 arni pen chepate chenglo, laso dak pini ke 17 anlo, la tumi tumi dik angbong abang ke amonit armung abang komhek ason, seta kosonlo pupo, hala atok ani pen atum abang ke kopine arjulongle ba arju ke arjulong thai pe, saka chisim bere kalidet jo lason tahai po, lasi penap ba angdung iti lahei ajo abang ke ne ta doji pu abang si ning chethe he. Sa non amat ke hala kachepate ason along abang kelangdun atum abang ke ne non amat ke public la pine kelangdun atum abang ke kom. 70 bang. 70. Arloso bang kan, arloso bang. Lake kan chepate. Kachepate ason amung lo nangtum man ko-an chepate lo ji? Itum chepate ta lake Rinong ekta ba. Kadokave ko-an kachepate mas kachesik pen kevang? Ilitum chesik ke, chesik lo. 100% menang ko, 80% chepate. Son ko-an ason amung dolo dak kachepate ason dak latum dak pen kebi pon? Oh. Chinine di. Sitame la ason an mane chepate dun thai po. Sini do 100 pen 50, 60. Kachepate dunde de ason kopi pi abang? Lun sampung chepate dunde lapen lahai me pon la chepate dun chesik lo. Lun sampung abang kopi pen apot tong chepate dunde ko nang le pen? Chesik chesik. Pi apot tong chesik sedalon ne di? Lun ta hata bana kon dia ma chesik sedalon tum ba. Sama non ta emergency abang unde de. Anke pining ingdeng 52 labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje along nanglitum ahin pen, nangtum bil, nanglitum ajon ahin pen ketheklong kopine prek kera ason do ma mate ningkan ason ma? Lo pining ba aso prek kera celebration ta pining prek kera lapen pining ko rati ason ta prek kera. Kachingthur ason kopi thekpon long? Kachingthur ason la celebration mesen sa pining ma kachingthur ason se. Armo aphai kebat lapen kejum aphuthak nangpi ningje ponji? Pining ongchet mo. Nangkelangdun armu pining ongchet. Chepate abang ke. Kali nangkelangdun armu abang pining ongchet ma mate ningkanvang si ong? Pining ongchet mo. Pining ongchet. Chingthurpik akai anam mate hadi. Puvoiphit sitame la Karbi Riso Nimso, Karbi apindeng support pen dak nangkejun si, lasi lahai aphuthak kangthurji aphan nangtum kopi abidi keklem ponji? Lun barim kan barim aphuthak de. Chepate ponji lake. Chinthong, West Karbi Anglong, Meghalaya kedai di. Ke nanglitum pen ladak labangso jutang aklam along kachepatedunji ason ko-an chepate pensi kevang? Arnam Langpi Jutang Havar Amei kepen. Tiki Langjun Jutang Havar Amei. Non bang heno bi chepatedun. La nangtum hadak pen nangchesik ason an pen son ko-an nangtum nong-e chepon longji pu ning kethe do? Rit long chingdi. Kaprek kaprek dola. Nangtum nangkachesik son ko-an an kadokave? Nangtum chesik ya. Do-e apor avedet amat son throksi ne nerkep ne la-an seng chesik long cham. Anke la kachesik ateng son throksi angbong ma nangtum chepatedun thai pu? Chepatedun thai. Anke laso angbong an pen nangtum kolo abangsi nong-e kepon longji nang chethe? Nangtum bang Rit long chingdi. Rit long chingdi labang hai ponvek pusi ning chethe la. Si chematha. Long nangji pusi chematha. Kalang lo. Kadokave aphanta neli amen pen aphrangsi pining ningdeng phokep ra hini Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom pajirlo, kadokave aphanta kardom. Lasi pini abangke ilitum ningdeng phokep ra hini apharman ke nithom arni kechoklo. Lasi ahin amen kevang havar amei atum tame chitra chit nangchitu si ason si theklonglo. Lapen pini abangke asap sup keman amokha tame prekchet kelang ne puson kapatheklong do. Lasi kelang kelang akorte ingjir atum mate kachinghon sonang do arat atum an sitame pina pina dik pen non ini vetlo. Lasi kelang ini ning hang do an sitame ladak itum jutang apharman, khei apharman itum ladak kadokave ta kachitu adim Taralangso along kelang peji mangsi kadokave aphan ta neli ahin pen chonirilo. La non kedamtang neli kedang bang abangke nangkelangdun atum, la audience abang ong-edet. Oi. Audience abang kopi akesung mesi aphan ke-ong-edet, aphan kenang di puro sok kachinam pada abang kena kachinam. Oh, lalo. Labangke pini abangke ilitum asap sup kedam kevang avar sai tame dak committee abang katik abang theklong uye samang na setame vang pusi ning thelo, kevang kelang non ini mithom kelang si, ini thevang do, vang athema ladak helo, jutang aphan kachingrum ahem pulote, kadokave ta ini abangke jutang aphan kachera penang sa dopo yo, lasi vang aphansi neli aphanta ning the do. Nanglitum kepathu lason an bang son ko-ansi kedamtang mane ni? Oh, nelitum tame lalo chodi bitum tame nelitum arni vangsi hongya abang le kachera apot dina. Nelitum abang tame pini abangke Longmirjeng lo, pina abang kono ne nangtang tahai. Lasi pini nelitum Longmirjeng along abangke kejutang sai nang abangke lahelo, heno mahi kevan kachepate abangke tanglo. Lasi non puthot kachepate ponthu labangke kopi do, kopi mi homang kachepate ponthu abang do thulang ho. One act play, drama ta do. Oh, drama do thulang, aning sama apor abang dolang. Lasi ning hang abang do-an dote nang, apor abang non long lagi. Nangtum la lor chita pitung long abangke la kedo-an zonal atum tame nang chudun pen ason nang Lor chita pitung long ma. Oh. Lor chita pitung long abangke lason aje. Aning kan same audition si pado do. Audition pen sedang si select po bang koi, bang kre po lason select ponpo aning kan ta. Lasi aning hang abang do pote aning kan same audition kedo aning hang pote dak lor chita kita ya wasai ta do. Kalang. Ako papleng pho.